Lai thangnai 13 tarik December o BJP ni mass gathering o Montri Bikash Debbarma je Tipra Mothani borokno tok khuktwi khuknai hinwi samani kokno palaina thangwino miya sanja jorao Montri Bikash Debbarmani amchai 29 Krishnopur no Twimodu amchaio khoroksa Tipra Mothani adongno bostao chobwi chakhurubwi buikhumu khuknani tok bukur khuktwi khukna naiphano Montri Bikash samani hai wngliya, adang badang kugwi sak dukhu mankha Shankar Debbarma. Ereng ereng Tipra Motha khlaio hwnwi obo hai khe bujakmani bai belai kheno kha sajak laikha, tai kok silchajak kha amchaini BJP minority cell ni president no o buthani o yak tongo hwnwi bo kok silcha laikha. Tini GB sakni nogo kwlaijak Shankar Debbarma no thangwi naikha YTF ni president Suraj Debbarma tai Prosmit Debbarma no khobwi YTF ni adongrok. Obo hai halogo Montri Bikash Debbarma ni o chaitukmung bwskango khlai manglak YTF ni siklarok teibo tiyar wngjak hwnwi sai khwnarkha, tai abo hai tong halogo Montri kok sitra samani baino omo hai patimung hwnwi belaikha borok. Khwnai naidi Suraj Debbarma ni kok tai bujaknai Shankar Debbarma ni bo kok. Norokni bisingtwi chwng oro haino hai tini chini kaisa kok chwng khwnani bagwi ma phaijak. Norok jotono sio, chini thangnai oro jagao, rajyo o, state o BJP Jonojati Morcha ni hoite kaisa gathering khaimani yagulo Montri Bikash Debbarma bo saka tabuk amchaio gundagiri ba Tiprasarok jekunu nang hwnkhe poila tok khuktwi khuknamani 13 tariko gothona sana kheno 14 tariko tini miyani salo kaisa proman wngwi rwkha hai simi. Kaisa proman, khoroksa takhuk, bo ekjon, bo bazar twi lai thangmani, bono chini Mothani supporter hwnwi bono mokol khena phone nugwi, bono tini o jagao pura norok nukha, chakor bai sulka, bosta khaklwi bukha, tokha, omo hai kaisa chesta khai tongo. And tini nukha je chwng o hao, o rajyo o, o state o ekjon minister, bo kaisa Indian Constitution, Bharat Songbidan ni swmai tangwi najak minister, bini bukhugo emon je sobdo ongkhorkha je boiler tok khuktwi khuknai tabuk Tiprasarok khukjagwi tongo. Chwng nukha bo samno sanani naimani aphuru chesta. Samni dophano bo bosongno bo khuknani. Tini chwng omo srai srai nukha je omo kaise mo ekdom targeted chini borokrokno bagwi bo omo akok sakai. And kwbangma jagao no bo sudu o simiya. Khumulwng hai dino, Khumulwng hai jagao, Takarjala hai jagao, Jompuijala hai jagao kwbangma gondogol khaikha bo. Kwbangma gondogol khaiwi nok hok party office bo sokomani yokhormani yagulo Agartala Kumari Moduti o oi Bikash Debbarma montri netritwe o kwbangma gunda bahini aro BJP ni o jaga tongnairok borok Kumari Moduti ni guest house o phaphai thumani kok bo chwng sikha hai se. Tini srai srai kokmo. And aboni yagulo chwng obo sai mankha je Bikash montri o guest house phaimani yagulo o gundarok aroni je officers mwrwgwi tongnai aroni reception aroni chuwak nwnglai bwrwi tublai thulaimani amhai kwbangma kok bo tabuk kwbangma footage bo twrwk twrwk leak wngnai hinwi ang kha khaio. Amhai kwbangma tabuk footage phai tongo chini yago. And omhai borok rok kuno dino phano ekjon society ni bagwi, dopha ni bagwi, state ni bagwi kuno development tubui mani hai se. Omo chwng srai srai kok. Tini ang sanani muchungo. Khorok bwswk Tiprasano nwng rang bai, khorok bwswk Tiprasano nwng thokogwi, khorok bwswk Tiprasano nwng sikiriwi nwng hao phobwi tonwi manai man glak hai se. Chwng not only YTF, we are the responsible citizen of Tripura. Kaisa Tiprasa wngwi Tiprasani jekunu suk dugo jodi omung hai tong khe chwng boni samo logio bachanai hai se. Omo political simi, omo political ni baire phano wngthung hai se. Jekunu borok Tiprasani jekunu suk dugo chwng bachana bai chwng ready. Tini chwng nukha Montri Bikash Debbarma netritwe dagi jamani bisingtwino tini i je borok bo tini thangwi o Rashid Mia bo khoroksa tamo bo minority cell ni president bo. Ar Chakmagar ni Mongia kamini minority cell ni borok bo tini a jaga thangwi directly chakul bai attack khaikha. Mo pura totally attempt to murder hai se. Mo totally attempt to murder. Norok nukha na kwbangma thangnai chini Santir Bazar o kwbangma gothona wnglaikha mo hai wngwi. A borok tabuk kwbangma borok tabuk attempt to murder rwjagwi tabuk kharwi thwi ma tongo. Tini i borokno chwng abo bo khwnakha je Bikash Montri bo o Rashid Mia no bo saka miya. Minority Morcha. Minority Morcha ni bo mono miya saka, tamni saka bo nwng romjagwi paigradi police bai. Romjagwi 2-3 din bisingo nono chwng phiyogwi tubunai. Am hai kok bo tabuk voice recording twrwk twrwk chwng phainai. Remnu nuknai hai se. Romjakni hwnwi bo nijini dagi kha, dagi mani yagulo bo romjak kha tabuk. Je source khnamani bujor tei abo chwng sure saimanya kho, bo romjagwi tabuk tai goidin borok nono phiyogwi tubunai hinwi sao. Aboni bagwino kwbangma BJP jonojatini hinwi kwbangma khai tongnai rok, kwbangma BJP ni khai tongnai rok, borok tini borokni montri tong hwnwi, bongni chief minister tong hwnwi borok tini kok kotor kotor sai tongo. Nijini dophani borokno buwi togwi boiler khuktwi khugwi tongo. Eba ang sanani muchungo, last o emon je wngana hai se, pherang kogwi watwi wawi aboni se phano birat to, brihot tongnai hai se o Tripura haste. Violence chwngbo hamjakya, kintu chwngno baidho ta khaio violence wngnani bagwi hai se. Chwng violence no hamjakya, kintu norok chwngno force khaio je violence norok hamjak hwnkhe kebo yak berwi bele tongwlak hai se. Aswk jortwi sanani muchungo, tumungno mohaino norok tini khoroksa start khaikha, kintu omoni ending sabo khai norok uansukdi hai se. Je start khainai bo ending khaimaya hwnkhe aboni bihito belai maglainai hai se. Tini chwng nukha, 13 tarik samani yagulo 14 tarik omo hai gothona tini khai phunukha chini borom gwnang montri Bikash Debbarma. Ang bono borom gwnang hwnmani bini bumungno hwnya, bini montrino se ang borom rw hai se. Ang Bikash Debbarmano borom riya, kintu montrino se ang borom rw. Ang montrino se ang Raj sir hwno, kintu bono Bikashno ang sir hwnya hai se. If you want to get respect, nini montri no nwng respect mankha khe, nwng kaisa India ni constitution no twiwi swmai tangwi ongkhorjak, o hani bagwi, o dophani bagwi, o rajyoni bagwi nwng samung khainai hwnkhe, tini chwng nini nukha, nini bason ni hoite khnawi chwng tini nini proof mankha je nwng ekta uneducated leader, nwng ekta class 10 pass, nwng o state ni bagwi kunu development tubui manya, omo sara Tripura ni borok bwskango omo hai borokno norok se buj thumna nangnai hai se Tiprasa rok. Omo hai borokno chwng post rwui chini tamo ham wngkha, omo hai borokno chwng montri rwui Tiprasa rok tamo wngkha abo uansukdi hai se. Omo hai borokno chwng bwskang ki chance rwphinai? Chwng ki kwbangma jara tabuk dopha dopha hwnwi chwng him tongnai borok lagio de himya tongnai, na omo hai borokno himya tongnai, bwskango joborno bai jotono prostut tongo, ready tongo. Kwbangma salaijak hai se. Hambai. Khaijaknai montri ni against o bo file khaijaknai. Karon bo jehetu abo ang samani kok ya. Broad daylight mic ni bwskango bo sajak je srai srai bo sao boiler tok khuktwi khuknai. It means bini dagi mungmani tini mohai wngo hai se. Amo kwcham amo tei kuno mane sondo hai khaijaknai tei kuno kok ya hai se. Bini dagi mung bai nwngo, bono dagi khairwo, bono rang rwui khairwo, bono chuwak maikham charwui rang rwui khairwi tongna hai se. Baba re, nwng montri 5 bosor, nwng tamo khaikha public jotisto siwo. Hatai kotor nok kotor kotor swnamkha. Nini Krishnapuro nok kotor kotor swnamkha. Nini Lembusoro nok kotor kotor swnamkha. Chwng abo saimano, siya wngya saimano. Aboni baino waisa assembly o jephuru kok kaphuru Sudhir Rai Barman honorable MLA bai swngjak phuru media ni bwskango phai kabwi phunugo. Nini a kabma bai bui nono khoroksa phano bwkha thwksa wngya hai se. Aboni bai bwskango kaham no jobab rwnai. 28 ta o 28 ta manani hinwi je imang nugwi tongmani. Bahai je nwnglani chwng siya hai se. Bwskangni ADC election o norok rangni domki phunukmano hai se. Norok rangni domki, police ni domki phunukmano. Nwng to sai tongo, "Hamara paas Modi ji hai, hamara paas Chief Minister hai, hamara paas Bhagwan aur Maharaja hai." Abo chwng sao hai se. "Hamara paas Maharaja hai, Bhagwan hai, Tiprasa hai, aap log ke paas jo hai, hum log koi parwah nahi, aap log jo karna hai kariye, lekin aane wala dino mein hum log bhi ready hai. Chunav mein kaun harega, kaun jeetega, kyunki hum bhi thoda dekhna chahte hain, aa dekhe zara kisme kitna hai dam," hai se. Acha, nwng je samani nini khugo je rangni kok samani, khe a rang rok bai da ki obo hai rok khaijak nai hinwi uansuk ba bo? 100%, 100% borom gwnang montri emon khe tabuk rang no rang hwnya, koti koti income source khai tongo, koti koti yasi, yasi marwi rangchakni yastem, totra o kotor kotor rangchakni mala, abo boroni rang bai phaiba. Tamo tong bini income source? Ha? Tamo tong bini? Agi chota mota contractor khaio bo, tam khai bo? Tipra Mothani bisingo kwbangma leaders bo hai bini uklogo khapurnai tong phano am hai leader bo chwng rutugwi tong hai se. Chwng amano chwng yak glak. Rangno je hamjaknai abo nwng dophano phalmani kwlaio hai se. And bwskango kwbangma BJP ni bo sao Tipra Mothani MLA rok thainai bo sida si siyang saimiya. Bwskango TTAADC ni chongbari ni se swkang BJP ni kwbangma MDC Tipra Motha o jogdanani bagwi ready tongwi tongo hai se. Abo norok jorani bising saimanai. Boni khugo sida si siya, karon borok wngkha o BJP party o chikonsa hachingsa kolsa hai chikon dam kwrwi leader rok. Jera o 1.5 foot leader song, ex MP 1.5 foot song borok kuno dam kwrwi. O jara jara Mister TSU song, borok kuno dam kwrwi. Borok wngkha bekereng chanai dol. Miya Bikas aphuru je sao, bekereng o bukur khugwi rwnai, a bahan sabsa, abo borok sio. Abo borok o mogoman hai khe nukmani bongni. Borok khe bahan, a borok bukur khugwi Tiprasani bukur khugwi borok bahan ma charo bongni. Borok khe last o bekereng chanai rok. Borok khe bekereng chanai se borok neta wngo. Kwbangma Mister TSU song, borokni kuno kwrwi oro. Aino gla gla simi borokni samung wngkha kaisa no hai se. English kok bai kaisa tongo, "Barking dogs never bites." Abo aswk no amo norok buji di. Bo bosta thuklugwi hwnkhe it bai buna naimani it to kati ri khibka. Hwnkhe mo yago kha hai khe berom se kasogo, oro lathi rwgo. Hwnkhe khorang paiya. Hwnkhe torkhe ang khub kati naikha. Hwnkhe kebo phaiya, master phainai kwrwi. Borok tinjon hai rok wngwi abo bumani. Bunai khe sabo? Roisen. Tamni bagwi nono bo? Ang thang tongmani nogo ani lama. Hwnkhe o boile tok khuktwi khuknwi himani aboni sari khe tang kha ta. Bikas Montri. Chapur khe ang tamo ang kati sima thang se. Sulka nono? Mane kati kha ta, somoni kati kha ta. Hwnkhe mo tai, tai mode khe rombai hai khe bukphai. Paka o bukphai khe, o thaipung tola o. Aboni khe ang tei se. Je bosta o, bosta o bo bukphai. Bosta khe thuklubwi rwphuru. Bosta bising dai khe no? Bosta thuklubwi bwskango. Hwnkhe asam takta nukya jak. Eke je bunai khe nukliya ta hai. Nwng koijon rok no? Borok tinjon hai rok. Tinjon hai rok. Ke bong bagwi kuno thana rogo thang kha khe? Thana o thangya ko ang, thangma khe thangya. Mane case khainani hinwi chai tongo. Bosta bono romya song baliya. Pura bosta thuklubwi rikha. Nini mung khe tamo?